aleyküm, dostlar! Hayırlı sabalar, arqadaşlar! Bugün bazar künü ve demek efirde kene Mamateke yayını. Dostlar, bugün yayınımız adiy degil, biz bugün güzel bayramnı qayd etemiz. Ve bu bayram aqqında Eskender Fazılnıñ şiirinen aytmağa isteymiz, Ana, anay, anaçığım, qanım, canım, küç-qudretim. Oy-fikirim, saf vicdanım, bu dünyada sensiñ menim baht yıldızım. Ebet, dostlar, biz bugün ömrümizniñ eñ qıymetli adamı, anamız aqqında laf etecekmiz. Yer yüzünde eñ tatlı söz ana sözüdir. Bu söz dünyada er bir halqnıñ tilinde sevgi ve ürmetnen aytıla. Bizde bugün Sorav rubrikamızda bizim balalardan anaları içün güzel ve meraqlı sözler aytmağa istedik. Keliñiz seyir eteyik. Ürmetli ve sevimli analarımıznı Analar künü bayramınen hayırlaymız! Bizim hayırlav sözlerimizge Alime Abdınanovanıñ adını taşığan 44-nci mektep talebeleri qoşuldı. Tileyim saña uzaq ömür, seniñ istekleriñ yerine kelsin. Sen pek dülbersiñ, çoq sağ ol, sen meni bütün balalığımnı baqtıñ. Men anamı sevem, men, o pek güzel ana, anadan başqa birisi yoq. Men onı seveyim i daa da isteyim televizorda olmaya. Anaka menim yaqın ve insanımdır. Men onı pek sevem. Menim sevgili anaçığım, men seni pek sevem. Ana, men seni sevem. Bayramıñız hayır olsun. Men seni pek sevem, anam. İyi ki sen mende barsıñ. Maşallah balalarğa, pek nazik ve tesirli sözler. Men de pek begendim. Ebet, analarımız aqqında tek böyle tesirli sözler ayta bilemiz. Aytılğan sözlerge men de qoşulam. Ananıñ yüregindeki sevgi iç bir vaqıt sönmey. Doğru sözler, Suriya. Analarımız daima, er vaqıt bizim yanlarımızda olsun. Analarımıznıñ yüzlerinde tebessüm iç tüşmesin, er vaqıt külsünler. Analarımıznıñ ayatında bulutlı künler iç olmasın. Dostlar, biz bellesek bizim sözlerimizge er kes qoşulır. Ebet, er kes qoşulmaq kerek. Ve dostlarımızğa er bir analarını keyfini bozmamağa tırışmaq kerek. Kerçekten de bu bizim boyun borcumız. Aslında tarihımıznı ve adetlerimizni alsaq, ana-babalarımız er vaqıt yüksek yerde turalar. Bu adetni coymamaq kerek. Senen razım, Aliye, ve bizim subetimizni devam etip, biz mühbirlerimiz azırlağan meraqlı levhanı baqmağa teklif etemiz. Biz epimiz daa sabiy olğanda ve laf etmege bilmegende ayatımıznıñ eñ müim ve qıymetli sözlerinden birini aytıp başlaymız. Bu sözümiz de ana sözü. Ana kelimesi er bir tilde acayip şekilde aytıla. Çünki ana, er bir adamnıñ eñ yaqın ve candan çoq sevilgen insanı. Anamız bizni er vaqıt qorçalay, bizni qayğıra, ikmetke ve yahşılıqqa ögrete. Ananıñ bizge olğan qaseveti ve soñsuz sevgisi bütün ömürimiz içinde devam ete. İnsanlıq peyda olğan zamanından başlap, er bir adam öz anasına olğan sevgisini ayırıp, onı bildirmege istey. Belki de onıñ içün Analar künü degen bayram peyda olğandır. Analar künü halqara bayram dep esaplana. Bu bayramnı dünyanıñ er bir memleketinde qayd eteler. Qayd etme künleri ebet farqlı, amma neticede er kes öz anasına yüreginde olğan sevgisini köstermege tırışa. Bizim balaçıqlar arasında da böyle areketler pek müim. Qırımtatarlarnıñ anağa olğan ürmeti bizim ikmetli ibarelerimizden birinde aks oluna, Ana kibi yar olmaz. Evel-ezelden halqımız anağa ve bitağa ayrı bir nazarnen baqqan, analarımız ise öz ailesi ve balası içün can ve qalplerini feda etken. Qırımtatar qorantası degende aqlımızğa er vaqıt aileniñ anası ve etrafında bir çoq balaçıqlar turğan manzara kele. Çünki qorantalarımız çoq balalı olğan. Olarnıñ tayançı da anaları olğan. Ailede oğlançıqlar ve qızçıqlar anasından teñ sevgi körgen, terbiye cietinde ise, anası qızçıqqa em yımşaqlıq, em bala sevgisi, em de aile degerliklerini siñdirgen. Oğlançıqlarda da aynı, babalarından olar serbestlik, cesürlik siñdire olsalar, analarından aile sevgisi ve merametlik alğanlar. Terbiye ana sütünen siñe dep nafile aytmağanlar. Analar daima balanıñ yanında bulunıp, onıñ başını ohşay, bağrını basa, amma kerek olsa, ögüt berip yolunı doğurta. Dostlar, analar aqqında mevzumız çoq devam etmesi mümkün, amma kene de ikmetli ibarelerimizniñ birisini aytacaq olsaq, Biñ sözden bir areket yahşı. Keliñiz analarımıznı sevip, sayıp, ürmet eteyik ve yılda bir ya da eki kün degil de, er kün quvandırayıq. Pek meraqlı, maşalla! Biz asılında böyle malümatlarnen çoqça paylaşmaq kerekmiz. Er bir insan içün ana bu eñ qıymetli ve sevimli adamdır. Doğğanımızdan başlap ve soñ bütün ömür anamız bizim yüregimizde ve canımızdadır. Ve er bir insan ösken sayın anasını quvandırmağa ve oğa olğan sevgisini köstermege daa da çoq istey. Dostlar, anamızğa, Ana, biz sizni sevemiz aytmağa unutmañız. Keliñiz, dostlar, analarımızğa daima ediyeçikler, güzel baalar ve keyf kötermege tırışayıq. Böyle ediye örneklerinden birini bizim Çeberelcikler rubrikamızda ögrenmege mümkün. Keliñiz, seyir eteyik! Selâm aleyküm, bizim sevimli dostlarımız! Efirde Çeberelçikler rubrikası. Ve er vaqıttaki kibi, bugün de biz sizlernen meraqlı şeylernen oğraşacamız. Menim adım Lilâ. Menim adım Sabina. Dostlar, bugün biz güzel bir bayramnı, Analar kününi qayd etemiz. Onıñ içün şimdi biz analarımızğa güzel bir kartlar yasamağa ögrenecemiz. Bir vaqıtları biz kâğıt bezlerden güzel bir nilüfer çeçeklerini yasamağa ögrengen edik. Sabina, sen hatırlaysıñmı? E, hatırlayım. Şimdi ise bizim seyircilerimizge hatırlatmağa kerek. Keliñiz işimizni başlayıq. Birinciden biz böyle bezçiklerni alamız. Ve mına böyle şekilde üç kere qatlamaq kerekmiz. Endi kvadratnı aylandıramız. Doğru aylandıramız ve qalğan köşelerini başqa tarafqa qatlaymız. Qatlap alğan soñ bizge ne kerek olacaq? Bardaqlar. Doğru, bardaqlarnı alamız, aylandırıp, çeçegimizni açmağa başlaymız. Mına böyle çeçeklerimiz azır, endi onı ortasını bezetmege mümkün. Lilâ tata, biz endi ne yapacamız? Endi bizge kâğıt kerek olacaq. Biz onı alamız ve kâğıtnı ekige qatlap, üstüne çeçegimizni yapıştıramız. Çeçegimizni yapıştırğan soñ, onıñ etrafını çeşit şeylernen bezetmege mümkün. Biz ise bugün yüreçik şekillerini yapıştırmağa istedik. Sabina, bu saña, bu maña. Kartnıñ içine ise siz öz analarıñıznen fotolarıñıznı yapıştıra bilesiñiz. Amma biz bugün fotonı yapıştırmaycamız, mına böyle resimçiklerni yapıştıracamız. Bizim kartlarımız azır. Ve eñ esası bilesiñizmi ne? Böyle ediyelerni öz ellerimiznen yapsamız, bizim analarımız daa çoqça quvanır. Biz ise sizlernen sağlıqlaşamız, Çeber elçikler rubrikasından ayırılmañız. Körüşkence! Kerçekten de güzel örnek, dülberçik ve yapması da qolay. Böyle adiy ve kiçik ediyeçikler anamıznı yüregimizni köterir. Analarımız bizlerge bütün canını ediye eteler. Biz ise olarğa küçük tebessüm etsek, olarnı pek quvandıracaqmız. Suriya, men saña ve dostlarımızğa meraqlı bir fakt aytmağa isteyim. Buyur, Aliye, diñleymiz seni. İnsan kiçik olsun, esli-başlı olsun, er vaqıt anamızğa sevgi duyula. Doğru aytasıñ, Aliye. Qartlarımız aytqan kibi, insannıñ ana-babası sağ olğana qadar, o bala sayıla. Pek doğru laf, er bir ana-baba öz balasına qoranta yarata, ayatnıñ nümünesini köstere. Bu sözlerden menim aqlıma bir atasözü keldi, İnsan qorantanen, halq vatannen küçlüdir. Biz şahsiy ayatımızdan aytacaq olsañ, qorantamız ve qorantamızda anda, biz içün büyük hazinedir. Menim içün qoranta ise bu menim ana-babam, evim, meni anda er daim bekleyler ve seveler. Maşla Suriya, qırımtatarlarnıñ evel-evelden çoq balalı qorantaları olğan. Çünki ösip kelgen qızçıqlarğa böyle terbiye bergenler. Bala ve ana-baba, qorantanıñ temeli dep aytqanlar. Pek güzel, işte bizim halqta olacaq analar böyle terbiye körgenler. Şimdiki vaqıtımızda da qorantalarımız ep öse. Çoq balalı qorantalarğa men maşala deyim. Men ise böyle ailelerniñ analarına maşala deyim. Ebet, bizde tanış ailemiz var, anda çoq bala var. Olarnıñ anasını er şeyni yetiştire, em çalışa, em balalarına baqa, em yemekler er vaqıt lezetli. Bu işte aile babası da çette qalmaydır. Ebet, ebet, bu da doğru. Men ise şimdi böyle bir aile aqqında levha baqmağa teklif etem. Ananıñ balasına olğan sevgisi dünyanıñ eñ mühteşem ve güzel duyğularından biridir. Bu duyğu aqqında soñsuz laqırdı etmege ve atta eserler yaratmağa mümkün. Ana balasına olğan sevgisini er bir balasına yetkize ve paylaştıra. Lâkin balalar içün ananıñ rolü nasıl ve ayrıca qızçıqlar içün anası ne aks ete? Elbette, qızçıqlar içün ananıñ rolü ayrıca. Ana qızına eñ yaqın dost, er vaqıt destek ve nümüne bergen insan. Qızçıq balalığından anasından çoq bir şey menimsep ala. Böyle kerekli ve müim şeyler sırasında qızçıq özüniñ tutuv qaidelerini, aile degerliklerini ve adetlerini, anasınıñ areket tarzını menimsep ala. Ebet, dostlar, kim ne aytsa da, qız bala er vaqıt öz anasına oşamağa istey ve ille de onıñ tabiat ve areket çizgilerini özüne aks etip başlay. Bizim sıralarımızda da böyle aileler eksik degil. Olardan birisi de Elmira hanım Üseinovanıñ qorantası. Elmira hanımnıñ ailesinde adet ve añ-ananelerimiz nesil-nesilden aşlana ve bu işte esas vazife aileniñ büyügi Acer bitanıñ boynuna tüşe. Bu bita aile terbiyesinde büyüklerden başlap torunlarına qadar aqıl paylaşa. Öz tenbiyevlerinde milliy adetlerimizge, ana tilimizge ve atta milliy yemekler pişirilmesinde diqqat ayıra. Biz. 25 yaşına qartananen yaşayıq. Qartana pek çoq bize ögretti. Bütün qoşları bizi soray, Elmira, nasıl yapmaq kerek? Endi o qadar men da çoq bileyim, qızına da söyleyim. Bayağı eski soyu aş qartana ögretti bize yapmaya. Yantıq otnen, yedi otnen yantıq yapayıq. Er baarde yantıq yapayıq. Acer bita qorantanıñ eñ büyügi olıp, torunına güzel şekilde terbiye bermege, milliyligimizge sevgi aşlamağa ve aynı vaqıtta aile degerliklerine ögretmege tırışa. Nasıl etip terbiye eteler? Tatar dilinden, kendi dilimiznen terbiye etmek kerek. O balalar avrada çıqsalar, rusçayı onsuz da ögrenirler olar. A öyle analar var, siz dediñiz kibi, evde badır-badır qartlar rusça laf ete torunlarınen. Ana, o yaramay. Torun ise öz vazifesini bu tenbiyevlerni diñlemekte ve olarnı kütmekte köre, çünki ana ve bitağa olğan ürmet asırlar terenliginden kele ve ana hızmet ve ürmetke lâyıq eñ birinci insandır. Balanıñ anağa olğan sevgisi ise eñ parlaq, soñsuz ve ğararsız duyğulardan biri. Men onı pek sevem, çünki o menim dost, o meni yardım ete, mektepke, Aş pişirmege kerek olur, o maña kösterecek nasıl kerek. Men bilmeyim nasıl tuz kerek qoymaya, o er kün maña yardım ete. Tikmege o maña ögretti. Men de isteyim anama oşamağa. Pek tesir etici. Men de maşşalla deyim, güzel bir qoranta. Körgenimiz kibi, dostlar, bu ailede milliy terbiye, medeniyet pek yahşı aşlana. Biz analarımıznıñ yapqan eyiliklerini ödep olamamız. Analarımız bizim içün eñ güzel nümüne. Analarımız bizge em terbiye ögrete, em aş pişirmege. Er vaqıt yardım ete. Qaç yaşımızda olsaq da, anamıznıñ qol tutuşuvını memnüniyetliknen qabul etemiz. Razım senen, Suriya, biz bu kününi qayd etkenimiz içün yahşı oldı. Çünki bugün eşitken malümatlarıñıznı çoqusı unutamız. Er künki ayatımızda analarımıznıñ yapqan eyiliklerini daimiy şey kibi qaybul etemiz. Unutamız, ebet, bazı balaçıqlarımız analarına pek qılınalar. Ösken soñ ise ürmet etmege de bilmeyler. Doğru olmağan mesele, bizim halqımızda öyle şey bir vaqıt olmağan. Büyüklerge er vaqıt ürmet etilgen. Analarımızğa ise ayrı ürmet basamağında olğanlar. Olarğa yaramay söz aytmaq degil de, qaş yetiştirip bile baqmağa olmağan. Bu şeylerni añlaysıñ ebet, amma o vaqıtqa qadar analarımıznıñ canını ağırta bilemiz. Böyle şeyde iç de yol qoymañ, dostlar, analarımıznı sevip-sayıp ürmet eteyik. Ve yılda bir kün degil de, er kün olarnı quvandırayıq. Yuqarıda aytqanımız kibi, bizim bir tebessümimiz olar içün büyük baht. Dostlar, tasavvur etiñiz, analarımız ayatımıznıñ er bir köşeçigindeler. Bahtımız olsa, anamıznen paylaşamız, kederimiz olsa, kene anamızğa çapamız. Çünki ananıñ diger çizgileri olmay, anamız ep yanımızdadır. Biz ise, dostlar, nevbetteki ediyemizni analarğa bağışlaymız. Fedakârlıq, sevgi ve güzellik ne olğanını añlamağa istegen insan anasına baqmaq kerek. Çünki bu sözlerniñ episi analarımızğa aks olğan. Pek güzel sözler aytıñ, Suriya. Asılında, analar aqqında tek böyle güzel sözler aytmağa mümkün. Analar öz balalarını er kezden çoq seveler, bu anıqlanğan bir fakt. Men bilesem, bizim medeniyet ve adetlerimiz analar olğanı munasebet pek güzel aks ettirile. Buna delil olaraq, dostlar, keliñiz nevbetteki rubrikanı seyir eteyik. Selâm aleykum, sayğılı balaçıqlar! Bugün biz siznen Peyğamber Efendimizniñ bizge ögretkeni yañı mevzularnen tanış olacamız. Peyğamber Efendimizden bir künü sahabelerden birisi böyle sorağan, Ey Allah'ın Peyğamberi, insanlar içinde eñ çoq sevecegim insan, eñ çoq ürmet kösterecegim insan kimdir? Peyğamber Efendimiz, Anañ, dep buyurğandır. Sahabe, Ondan soñra, ya Resulallah? Peyğamberimiz, Anañ, dep buyurğandır. Sahabe bir qaç kere bu sualni soradı, Peyğamberimiz aynı şekilde Anañ, dep cevap berdi. Kelecek sefer ise Peyğamberimiz, Ondan soñra babañ, dep buyurdı. Demek ki, Peyğamber Efendimiz anağa ürmetni, anağa sayğını ve oña hizmet etmekni üç kere zikrete, üç kere saya. Bunen ilgili alâqalı bir ikâye aqlıma keldi. Künlerin birisinde üç apayçıq, üç dost birlikte bir bağçağa barıp alma toplamağa qarar berdiler. Bu bağçağa sepetlerni alıp bardılar ve sepetni toldurğance subet etip güzel bir vaqıt keçirdiler. Apaylardan birisi böyle dedi, Bilesizmi, menim balam küreşke qatnay, Pek güzel bir küreşçi, endi pek çoq ğalebe qazandı. Başqası öz balasını maqtamağa başladı. Dey ki, menim balam ise qırımtatar avalarına qatnay, pek güzel qaytarma oynay, tım-tım oynamağa bile, dep, böyle maqtanmağa başladı. Üçünci ana ise bir şey aytmaydı, tek olarnı diñley edi. Çünki onıñ balası ne küreşke qatnay, ne de Qırımtatar halq oyunlarına qatnay edi. Onıñ böyle sanki farqlı bir sıfatı, bir tarafı yoq edi. Bir şey aytmadı. Yolda kelgenleri vaqıt endi evge yaqınlaşalar ve arqalarından bir qart adam kelip yavaş yüre edi ve bu ikâyeni eşitti, yani bu lafnı eşitti. Köyge yaqınlaşqanları vaqıt üç bala beraber oynaylar. Anaları olarnı çağırdı, balalar çapa-çapa kelmege başladılar. Birisi qaytarma oynap anasını qarşıladı. Digeri de böyle tez küreşçi kibi boks kösterip anasınıñ yanına keldi, sanki pek küçlü olğanını kösterip. Üçüncisi ise anasına keldi, sarıldı, onı qucaqladı, elindeki sepetni aman aldı ve dedi ki, Ey, anaçığım, boldurğandırsıñ, endi evgece sepetni men alıp baracam, dedi. Arqalarında turğan qart ise külümsiredi ve dedi ki, Bilesizmi, şimdi yol boyunca epiñiz maqtandıñız, menim balam böyle, menim balam şöyle. Men bilesem, eñ güzel ve terbiyeli bala bu üçünci baladır. Çünki belki onıñ farqlı bir vasıfları yoqtır, lâkin o, anasına daa çoq hızmet etken baladır. Bu ise terbiyeniñ bir işaretidir, dep ayttı qarbabay. Kerçekten öyle. Peyğamber Efendimiz bir hadisinde ne ayttı bizge? Sizge analarıñızğa hızmet etmekni ve onı daa çoq ürmet etmekni tevsiye etem. Peyğamber Efendimiz bunı boşuna aytmadı. Elbette, kün içerisinde anamızın bizge bergeni vazifelerini vaqtında yapmaq, onıñ sözünden ayrılmamaq ve Quranda aytılğanı kibi analarğa uf bile aytmamaq bir musulmannıñ güzel sıfatlarından birisi. Keliñiz ömrümizni analarımızğa, babalarımızğa sayğılı bir şekilde keçireyik ve güzel terbiyeli balalar olmağa tırışayıq. Emine ocamızğa sağ oluñız deymiz. Ocamıznıñ da üç tane balaçığı bar, maşşala oğa. Dostlar, ana sözünen bizim daa bir ibaremiz bağlı. Onı epimiz pek yahşı bilemiz ve sıq eşitemiz. Halqımız arasında bu ibarege er vaqıt diqqatlı olğanlar. Bu ana tili degen ibare. Doğru, ana tili bu anamız aşlağan tildir. Biz de öz yayınımızda ana tilimizge balaban diqqat ayıramız. Tilimizni ögrenmege yardım etemiz. Luğatçıq rubrikamız, dostlar. Bugün biz güzelden-güzel bayramlarından birisini, Analar kününi qayd etemiz. Ve elbette, bu mevzunen bağlı yañı sözlerni rast ketirdik. Keliñiz, endi olarnen yaqınca tanış olayıq ve yazıp alayıq. Aile ya da qoranta, semya. Aşlamaq, privivat. Degerlik, tsennost. Hazine, sokrovişnitsa. Tesirli, vpeçetlâyuşiy, trogayuşiy. Esli-başlı, pojiloy. Evel-ezelden, izdavna. Temel, osnova. Qılınmaq, kaprizniçat. Feda etmek, pojertvovat. Qaş çatıştırmaq, hmurиться. Yüregini qırmaq, obidit. Mına böyle sözler bugünki programmamızda yañğıradı. Biz ise analarımıznı daa bir kere hayırlaymız ve bizlerge yapqanları içün teşekkürler bildiremiz. Dostlar, yayınımıznı bir şiarnen yekünlemege isteyim. Analarıñızğa muqayt oluñız, olarnıñ tebessümleri yüzlerinden iç tüşmesin. Keliñiz er bir anamızğa öz sevgimizni bildireyik. Sağlıqnen qal!